Chun ni caan zong a thar in caan ṭha amah thangṭhat khawhnak a kan neihtertu kan Pathian hmaisa bik ah mithiang thangṭhat ko seh. Amen. A rak rami Khrih ah u nau dihlak cungah Bawipa thluachuah a thar in tlung ko seh. Jesuh nih a kan dawt ning hi vailam ah a thih lawng si loin a fale hna caah a Pa Pathian sinah thla a kan campiak. Cucu Johan Thawngṭha dal 17 caang 15 he 21 kha rel law cu ahcun an hmuh lai. A sunglawi tukmi kan nunnak hi vawlei he pehtlai loin thianghlim tein amah he nungṭi dingmi a kan duh hlei ah a thlacammi lakah a sunglawi tuk in ka nun ai lawmmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun nihin i rianṭuan a thialmi hna a fale kawh-aumi vialte hna nih rian kan hei ṭuan thawngṭha kan hei chim i a hung piangtharnak van nei nun a neimi hna ca tiang khin thla ka cam a cam piak hna. Hallelujah. Ni caan ah kan dihlak hin a kan dawt zia hi a sunglawi tuk. Jesuh Khrih nih hin a nunnak a pek lawng si lo dam lio hrimhrim ah hin Pa Pathian sinah thla a kan campiak timi hi thei si. Hi vawlei hi pattat lo in nun hi thianghlim tein nun hi a kan duh bikmi si. Zong chim ka van duh. A donghnak thlacam mi van chim ṭhan ro in zei dah ti ti si ahcun an dihlak in pumkhat te lungrual te an um khawhnak hnga dingah thla ka cam tiah Pa Pathian sin thla camnak chim. Ni caan ah kannih zong CMC church hna zong lungpru tein aho paoh a hme bik in a lian bik minung mit hmuh ah kan zapi member vialte hna lunglawm tein nihin ni caan tiang a thangṭhatnak ah lungrual in thlarau taksa ah kan neih khawh a sunglawi hringhran ka ti ti kha lunglawmhnak a hmasa bik ka van chim ta ka duh a si. Bawipa nih thangṭhatnak co ko seh. Amen. Bible rel ding hika ah ka duhmi pakhatnak ah zeidah si ti si ahcun Leviticus dal 20 le dal 7 caang 30 si lai khatnak ah ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta a si. Bawipa ca i a thiangmi a si. Cahlun ah a donghnak a simi Malakhi kha kan vun rel ṭhan lai. Dal thum caang hra te kha kan vun rel lai. Malakhi dal thum caang hra. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Kan hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kan pek hnawh hna le hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Pakhat tein van rel ṭhan ka duhmi cu Thawngṭha Bia Matthai dal 20 le dal thum caang 20 le caang thum a si lai. Thawngṭha Bia Matthai dal 20 le dal thum caang 20 le caang thum a si lai. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna, nan caah ngaihchia a va si dah! Mi depde hna, tihang ṭamhnak kutanan te hna, hambuai te hna, aithing te hna hmanh kha cheuhra ah cheukhat Pathian sinah nan pek. Sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si a timi dinnak le mi zaangfahnak le zumhtlak mi sinak hna cu zeihmanh ah nan rel ṭung hna lo. Hi hna hi pei nan tuah awk a si cu a dang zong kha daithlanh hlei loin a biathiang kan relmi a thar Bawipa chuan ah kan pek ko seh. Amen. Tuchun ni caan ah lungthin ah a um deuhmi a um caah tuchun hi pekchanhnak a bik in cheuhra cheukhat pekchanhnak he pehtlai in nan sinah hin Pathian bia chim kai timhmi si. Kum 2000 le kum 14 September thla si kha kha khan kan nei cang hna. Hi kha khan cawnpiaknak kan nei hna. Hi kha hnu zongah tampi kan theih cuahmah hna lai. Nan tu hi hi dirhmun hi a thar in Bawipa nih program a kan suaipiak ṭhan caah le pehtlai cun thawngṭha biachimnak ah tawi khawh chungin piang khawh chungin chim kan i zuam lai. Pathian sin thlacamnak kan nei hmasa lai. A nungmi Bawipa kan Pathian, tuchun ni caan ah kan nih lakah na bianung chimphuannak caan ṭha hna zong atu caan thengte na kan serpiak cang caah na min thiang holh ko she. A bik in na biakam na fale hna caah na kan pekmi cheuhra cheukhat na ta sinak na biakinn chungah Bawipa ratpi herhnak na caah thianghlimmi sinak Chimphuan kan timi na bia cu Bawipa ka Pathian nung a dik a hmaanmi si caah na sal nih aa tlinh kho lai lo. Nangmah Thlarau Thianghlim ti thangṭhat law na bia ka khat thlua na chuah cangmi cu na sal hmang nai lang i kan dihlak in na bia kan funtom dih i kan Pathian nung na bia cu a zul i nangmah sunlawi khotu na hmanrua ṭha kan sinak hnga a thar in kan program thlua kan chuahpiak dingah na kut thiang ap in thin ah tho ṭhan Jesuh min thiang thla kan cam nungmi Bawipa kan Pathian. Amen. Miphun dang nih cheuhra cheukhat cu a sunlawi tuk caah miphun dang cio cu cawnpiak awk si lo an ti ti kha kan bia. Cawnpiaktu hna nih hi kong an chim chim cio tawn si tawn i kei zong hmasa ka chim ta ka duh ti si. Sullam cu cheuhra cheukhat timi a pek ai fiang cangmi hi peknak ah biatak te nun a hlinh cangmi hna nih cun a sunlawi tuk i Pathian bia a si caah a ṭhatnak an tinco cang caah midang sin ah an siang bak hna lo ti si. Mah miphun lak bak ah chim ding an timh lak ti si cu. Le tuchun ni caan ah cheuhra cheukhat kan timi hi Bawipa nih nihin zumtu hna nih vawlei hi kan um lio caan ah vawlei thluachuah hmu ve hna seh ti kan duh caah van a van thluachuah hmu ve hna seh ti a kan duh caah cheuhra cheukhat a ta sinak a sunlawinak he a kan langhter. Cun ka biakinn thiang hrimhrim ah rak pu, thawhlawm inn ah khan rak pu a kan ti. An sinah a zicik tuk a biapit tuk caah an caah thluachuah a si rualrual in kan zum lo i kanmah cungah kan a chia sual a si ahcun kan caah thluachuah dawntu a si kha Pa Pathian zong a fian ve tuk caah fiang ve hna sehlaw thluachuahnak hmu hna sehlaw ka ṭhatnak he hrawm hna seh ti hi a kan duh caah tuchun ni caan hin kan mi vialte hna zong cheuhra cheukhat a sunlawinak hi a thar in ruat ṭhan hna usih law ti hi kan sawm hna. Pakhatnak ah cheuhra cheukhat kong ah Bawipa nih a kan chimmi kan chim lengmang bantukin pakhatnak ah cun zeitin ti Leviticus 27 30 kan relmi he pehtlai in number pakhatnak ah zeitindah a ti? Cheuhra cheukhat cu ka ta a si a ti bak hi. Cheuhra cheukhat cu ka ta a si a ti. Mah ka zawn te hin kan nih biatak in ruah cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si ti lawng khan kan nun nih hin a theih awk hi a tlamtling hrimhrim lo. A tak in fian i kan nunnak ah cheuhra cheukhat a ta simi kan nunnak kan ta pungsan kan ruah tawnmi kha biatak deuh in ruah hau mi si. Ka ta ti cu ta bak si. Baptist lei in kan pa, kan Laimi kan pa pekchanhnak ah amah zong a pechantu i a chimphuan zong a thang ngai simi Reverend Timothy Parhang nih zeitindah a ti ti si ahcun cheuhra cheukhat hi a ta sinak fiang te nan hngalh bak si ahcun rak put te lai i cheuhra cheukhat te nan rak put i Bawipa hmai ningzak bu tein nan rak put te lai i tuah ngai mah cucu si hnga ti khi a fawi te dah. Asinain taktak sitset ahcun cheuhra cheukua man cu aw nanmah ta kan ti cu. Hallelujah. Cheuhra cheukua khami cu kanmah ta kan ti le cheukhat ti ka ta si rak pu ti cu ningzak ngai te cheuhra cheukua cu kai lak le cheukhat te si le ti ningzak ngai tak pe awk taktak khi si a timi ka lung ai lo. Si tak ko lo maw? Bawipa kan dawtnak kha zeitluk dah sunlawi. Ni caan na ṭuan khawhnak ka ṭuan khawhnak vialte kha chira cheukhat pe khawh awk tlak kan thluachuah kan hmuhnak kha kanmah kan ṭuan khawhnak bak lawng si ding kan ti ngam hnga maw? Kan dihlak khi nika rami vialte hi i hal usih law keimah ka ṭuan khawhnak bak si ko a ti ngammi kan um lai. Bawipa mi simi Bawipa fa simi hna nih cun kan um hrimhrim lai lo. Bawipa thawng lawnglawng a si kan ti dih lai. Hallelujah. Le cucaah cun cheuhra cheukhat kan rak pek kan ti hmanh ah hin pek ti zong hi chim ngam lo si. Put rak pu a ti tikah put tu khi kan nih kan ruah herh mi si. Cucaah cheuhra cheukhat cu Bawipa nih ka ta si ti tikah hin kan nunnak ah ṭha tein ruah si ka duh. A pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun cheuhra cheukhat kan an chimmi cu Malakhi dal thum ca hra kan van relmi chung khan zeitindah ti kha cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah chia u a ti tikah hi kong thawhlawm inn ah chia u a ti tikah kan chim cia um a si van chap ka duhmi cu kan nunnak ah pumpak in mi cungah va pek le pumpak in hihi te hi ka cheuhra cheukhat te si rak hmang ve ko ti khi a ti lo ding kan sinak an cung. Hallelujah! Na cheuhra cheukhat kan van ti hnga maw? Ka cheuhra cheukhat kan ti kho hnga maw? Na cheuhra cheukhat, ka cheuhra cheukhat kan ti cheuhra cheukhat kha Bawipa ta a si. Cheuhra cheukhat cu ka ta a si ti caah Bawipa ta a simi cu mi cungah kan phanter ngam awk si lo. Mah duhnak ah kan pek ngam ding a si lo. Thawhlawm a umnak bak ah rak tu ti caah a tlawm a tam tu ruat loin kan hmuhmi paoh kha thawhlawm biakinn ah kan rak ratpi ding. Khrihfa mi hna nih thawhlawm chiahnak an timi ah kan rak phanter ding hrimhrim a si ti hi tuchun ni caan ah kannih vialte nih kan fian cikcek a hau mi si. A tette zong kan chimh hna van chimh ta ni. Tedim ka um lio ah kan nu hawinu nih ai daw tuk mi si caah chia lampi kan tong i kan kan nu he kan i lei lio si. Ka cheuhra cheukhat te hi zaangfah tein rak ei ve u kan ti cu. Oh, si ko siama mah belte cu cheuhra cheukhat te khat te men ei ding kan si lo. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta si ca zei kan ti hnga? Mah vial cu kan i lawm. Zei kan ti hnga? Nangmah nih laa na bia ka nang chia ko ka ti. A ningzak la ti kan nun ah a um kho. Zeicahtiah sian kai fiang ve. A chiahnak kai fiang. Keimah kha cheuhra cheukhat chungin Khrihfabu nih hi zat te hi ti an ka pekmi kha ei mi ka si ve. Cu chung zong cu a pe ṭhan dingmi ka si ve. Cucaah cun a ka pekmi hi aw taksa na kan dawt ko na hmaan lo ti kha kai fian caah cu bia ka chim. A hmai chia nawn. I a donghnak ah cun a donghnak tiang zong a kan pek thai. A si ne le kan ngai fiang ti si ko kan pek piak ko lai. Ai fiang. Le cucaah cun kan lawh i kan pa cheu a si khat bawm kha ser law ka ti i amah min tein ka chanh. Kan ṭha kan fel ka ti ka chim duhmi si lo. Chim duhmi cu cheuhra cheukhat kha kanmah ta si lo, amah ta zong si lo caah Bawipa kanmah sin kan lakmi kha sual hnga maw? Cu ka thei lo. Chim duhmi cu aw si ko seh ka lung ai fian caah kan naunu ka fian ve caah amah min tein cun kan ka pek. Le cucaah cu aho cio nan si kan si cio zongah zeitluk hmanh in pastor pa ka daw law zeitluk hmanh ah fel tuk ai ti daw law Cheuhra cheukhat na pe ko. A peknak inn si. A peknak hmun si. Thawhlawm chiahnak si. Thawhlawm chungin tlawmpal te a tinvo ei ti. Cucaah cun tuchun ni ah hin biatak deuh in cheuhra cheukhat hi kan ruah a hau a si. Mah ti tikah cun a fel tuk ruat hlah u. Tuan ka ot ka zeithla keimah nih ka lak i ka ei ve. Ka nun ah fiang ciammam lo ka thei ve lo. Rangoon ah ka ra hawipa nih a ti. Mah cu te cu a ka pek i tikah cun cheuhra si ka tak si. Kei a nun ai nuam ve lo donghnak ah kai fiang tuk ve aw ziah a hung tuan tikah cun ka nun a peknak ai ka ti tu si keimah te ṭha tein ka pek piak si lo maw ziah he ti ka nun. Cucaah cun dawtmi nu na nau hawikom dawt hna si CMC chungtel vialte Bawipa nih hi kan timi hi a sawsawh si lo. Nangmah ca thluachuahnak lam ah dir ve seh. Keimah ca thluachuahnak lam ah dir kho ve ning ti hi Bawipa nih a saduhthahnak a kan neih piak caah a si. A pathumnak ah dah si ti si ahcun chera cheukhat cu Bawipa caah a thiangmi si. Mah ka hi biatak kan ruah a thiangmi si a thiangmi amah ca to thiang cu. Kanmah ca a thiang ti lo cu. A thiangmi kha hman lo awk si, tawh lo awk si. Kan cungah chia lo awk si. Kan phaisa pum ah fonh lo awk a si. Kan thingkuang khan sau chia ding si. Amos pasum pathum pali ah na chia se ka cu ti kha ni thum cung inn ah chia hlah ti kha ni thum cung inn ah chia kan on lo. Cucaah cun kan chia ni thum pi nak dah ni thum a tlin le bang direct in kan nih ka han kan lak cang. Ni ni caan ah keimah hi a caan cun kei zong hi ka ka chia caan um ve a caan ah khua ka kuat tam deuh khua ka kuat ve tikah cun caan sau ka chim tawn. A tha hna hi oh Bawipa ta Bible nih cun ni thum cung chia hlah ti. Cucaah cun a rannak in kan kan pe ka kan hna si lo. Ziah hi ti kan nun ruat cio hmanh u. Pathian bia dik ah kan dir i a nawlbia kan zulh a si ahcun kan ning caah thluachuah a si ko. Hallelujah. A tuahmi le tuah lomi Jesuh nih zeitin ti kha nan ka dawt taktak sin ka nawlbia zul ko. Bawipa kan dawt i Bawipa Jesuh kan dawt i a ta kan si ti kan na zumh si ahcun a nawlbia dir ve si lo cu kan caah a sunglawi bikmi a si kan caah thluachuahnak bik a si. Cucu kannih nih kan ruah awkah a herhmi a si. Kha amah ta a si. A peknak tiang zong kha a hmunhma kan chimh. Amah caah a thiang, a front bak a chiahmi si ti kha kan theih cang. Asinain an lio ah Malakhi dal thum caang riat caang kua kan rel tikah zeiti zeiruang ah dah nan ka dih? Zeiruang dah cheuhra cheukhat in nan ka dih? Bawipa an rak dehnak cu cheuhra cheukhat kha amah ta simi kha an pe lo. Anmah sin an chiah ve. Bawipa nih ni ni caan na ka deh an ti ve sual hnga maw? A kan ti ve sual hnga maw? Bawipa kan deh a si cu kan pek lo i kanmah nih kan hun i kan duh ning paoh kan tuahmi kha Bawipa kan deh a si. Bawipa nih hin a biakam dih he kan duh bikmi si ko. A duhnak dih he kan duh bikmi si ko. Kan mit hmuh ah hin thluachuah tampi zong kan hmu lai nain a biakam ah kan dir i a nawlbia kan dir si ahcun kan mit hmuhnak kan hmuh lo khan tampi um deuh eh. Hallelujah. Ka van in ka kan thlit hnu ka hot hnu na lo hot hnu na lo ka thluachuah kan thlit hnu na lo thlit hnu na lo ti hi Bawipa Pathian bia cu si ko. Cucaah cun kan deh awk si. A deh lo tu chungkhar, a deh lo tu fanu fapa, a deh lo tu CMC Church kan sinak ah Bawipa chawnak kan pek piak ko seh. Le kan pek tikah zeitluk in dah Bawipa nih mah thil kan ti ṭhan e mah cheuhra cheukhat te cu amah ta si ko nain a kan tawk ding cu cu te cu kanmah hneksaknak ah hmang mu kan ti cu a mak taktak mi si. Cheuhra cheukua cu kan hneksak ko kan ti lo. Cheuhra cheu amah ta bak a simi te kan ko an fel hram an fel lo ti khi si ko cang cu. Mah te cun kan hneksak hmanh u. Kan hneksak ahcun zeitindah ṭha thil a kan tuahpiak kha? Van in ka kan hawng piak na hawng piak hna lo. Thluachuah kan thlit hnawh hna lo, thlit hnawh hna lo. Thlaici, thlaici hrawkhraltu buk kha bok vialte hrawkhraltu chungin kan huhphenh hna, kan huhphenh piak hna. Zeiti ṭhan i nan mitsur ruang hna cu a thei kha a sur bak ai sur lai. Hlan lio ahcun Israel mi hna kong bik in an chim caah Israel mi hna an rianṭuannak cu mitsur an cinthlakmi cu mitsur si. Cu a ṭhatnak an mitsur a so a surnak Hei ruat law Joshua le Kaleb kong kan rel tikah zeidah kan hmuh? Bor khat kha minung pahnih nih an zawt tiang hei ruat hmanh u. Zeitluk in dah khuaruahhar a si. Mah kha tiang khin nan ca thluachuahnak a si lai a ti. Cun zeiti ṭhan rih? Nihin ni caan ah ruah awk taktak ah biatak te seh chih ding nun ah hika bia cu a van chimmi cu a si ti si ahcun nan ram cu dawtmi ram a si lai ti. Hallelujah. Malakhi dal thum cang hlei hnihnak khan nan ram cu dawtmi ram a si lai ti cu cheuhra cheukhat pek ruang hneksak i tuah ruang ah dawkaw kan ram hi dawtmi ram a si khawh cu. Ram ka dawt na ti sian cheuhra cheukhat pe. Hallelujah. Ram ka dawt, kan khua kan ram ka dawt, ka miphun ka dawt na ti ve sin cheuhra cheukhat pe. Na pek lo si ahcun ram hrawktu si ṭhan rih ti ka thei. Buṭi kha bak a chuahtertu kan si ti ka thei fawn a si. Kan thluachuah dawttu kan si ti ka thei fawn a si. Mah cucu hika hmun in a kan cawnpiakmi si. A van chim ṭhan mi cu mi miphun vialte nih lunglawmmi miphun an ti hna lai ti. Hallelujah! Sunlawi Ning kan ram hi ruat hmanh law kap khat tein kan ṭhatnak chim awk cu um lo. Bawipa, a kan van i mer hna i mi cu zei dirhmun kan dir. Bawipa ṭhatnak tampi kan hmu si lo. Mah pin hin miphun nih hin lunglawmmi miphun an ti hna lai timi hi ruat si. Cheuhra cheukhat hnek sak hmanh u hi hi thil hi a tlung lai ti Hallelujah! A sunglawi tuk. Kan nih vialte kan pum kan private chungkhar kan thluachuahnak lawng si loin kan ram kan miphun hna tiang thluachuahnak Bawipa nih a tuahmi si. A sunglawi ning hi ruat u. Mah cucu zei bantuk dah hriamnam a hman? Amah ta lila cheuhra cheukhat te ruang a si. Tuchun ni caan cheukua chung in chim ding ahcun kan chim hnga. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah zeidang a chim lai lo cheuhra cheukhat kong lawng ka chim ko. Cucaah cun hihi biatak tein ruat hna usih. Mah amah ta bak kan hniksaknak kan timi. Kapkhat cu ningzak tuk si lo maw? Amah ta lila hi hneksak dingmi cu si lo. Kanmah cheukua chung in cun na paw tu dai fiang ve tuk na ti kha. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si, lunglawm tein pe cio. Kan Bawipa Pathian cu Zeizong te hi a lak in an pek Bawipa nih cheuhra cheuhra zong pe ko. Hallelujah. Ai fiang tuk ve hi aw. Bawipa he ruah ve tikah cheu amah cheu hra cheukhat te amah ta simin kan thluachuah hmuhnak ah hniksaknak kan ti tikah ai fiang ve aw ziam he amah ta pe kan hmuh mi vialte si ko cu cu cah cun cheuhra cheuhra bak hi pe ko hme si ke na phawt tu Hallelujah. Ruat hna si biatak te kan ram le kan miphun kan daw si ahcun thluachuak mi miphun si kan duh i lunglawm mi miphun si kan duh si ahcun nihin zumtu nih kan tuah lo zum lo tu nih tuah lai maw? Pathian bia a ummi cu zum lo tu nih an zum lai mi cu teh nihin ah nangmah le keimah lawng te kan si caah biatak in ruat deuh hna usih. Kha tawi tein ka van pe rih lai. Ahodah Bible kan zoh tikah sunglawi ngai a tuah i thluachuah hmumi kan van chim ta lai. Abraham. Genesis dal hlei dal hlei li cang 20 kan zoh tikah cu Abraham nih cheuhra cheukhat kha Melchizedek sin a um lio chan tlangbawi rak si lio chan rak pek. Abraham cu Genesis rak pek chungah khan rak pek diam cang cu. Zumnak ah kan pa kan ti tawn mi Vawleicung mi vialte nih na thluachuahnak an hmuh lai i thluachuah kan pe ve an ti te lai tiah Bawipa nih bia kammi pa Abraham. Abraham nih cuticun a rak tuah cu. Cucaah Pathian nih thluachuah tuk ve i mi ṭhawngṭhalpi bak ai chuah ve. Khoika thlah Abraham kha khuasak an ti kha Memre thil zat thing zat lawng ti si. Memre hi thingkung a si hnga minung minung si. Memre nih thing sakpi nei mah cu pawng cun a um ve mi. Le cucaah voikhat cu Lot kha miphun dang nih nih siangpahrang pariat pali kawp hna nih an rak tuk tik hna cun Sodom le Gomorrah pi kha Lot le chungkhar zong an neihchiah he a zatein an lak pin kalpi te hna. Mah lakah cun minung pakhat te a luat sualmi a um le a hong i Pathian lam ruat si lai cu. Abraham hong chim. Abraham cu thinhang tuk ve hi oh ti si lo tiah amah Memre le an Aniel le scope timi mah kha hna kha ai sawm ve riangmang hna le hmun khat ummi pei pawngkam mi kha ai sawm ve hna kan dawi hna lai. An va dawi hna i an va tuk hna tikah an va tei hna. An va tei hna i Lot le chungkhar le a neih thilri vialte zong kha pakhat te hmanh kha bau a kan kirpi dih. Mah kha tikah khan Sodom siangpahrang pa kha a lung ai lawm tuk vei a ton ve. Le Sodom siangpahrang pa nih a chim ve mi cu a si ti si cang. Abraham, nangmah thawng in teinak kan hmu i na kan tei i thil vialte na kan tuah dih caah na tei na lak mi vialte kha i lak dih hna nangmah nih lak dih hna. Ai kai lak lai lo. Pathian sinah kai kai lak lai lo. Lafang fangkhat mah chungin lafang fangkhat te zong siseh phanahri pakhat te zong siseh kai lak lai lo. Hallelujah. Teinak a chuahtu, thazaang a chuahtu, amah min in teinak an hmu ko nain khat lio ah ti a van mah cu. Mah hi i lak ning la cu Sodom siangpahrang pa keimah nih hranchaw hranchaw hika a teinak in ka peknak in ai rum mirum ah cu na ti na ti sual men hnga. Bawipa nih rumnak a pek cang caah kha lung an hniang. Chiarha chiakhat petu si Bawipa nih a pek a biakam bantuk in a hlorh ve i mi ngan milian ngan ah a ser ve caah lafang fang khat zong lak ai tim lo i phanat hri pakhat te hmanh lak ai tim. Amah belte an hawile hna simi thazaang chuahmi hna Anir le Mamre miphun hna le Eshcol miphun hna tuni hi an co hnga awk lo vong co ve ko hna seh kei nih cun zeihmanh kai lak lai Hallelujah a sunglawi tuk nangmah zong teitu na si ve nak mi bawmchantu na si ve nak hnga ha pastor hi bia kan chim kanmah le kan o zei bia si ve ti na Pathian bia kan chim caah kanmah bia si lo caah Pathian bia cu kan dam chung kan chim ni sa kan chim lai kanmah cu ekhi an ni khite na kan ti mi zong hman la ko te sihmanhsehlaw hi caan Pathian bia ku Cucaah cun ani zong Bawipa nih thluachuah nang le kei zong hi Genesis 12 chungah chim bantukin Abraham cungah thluachuahnak a langmi hi nihin ni caan ah Jesuh Khrih thawngin Abraham thluachuahnak ca co vemi kan si caah a tefa kan si mi caah nang le kei zong hi cheuhra cheukhat ah dik le fel tein kan um ve kan pek khawh si ahcun aw nihin ni caan ni hme ruat hlah tlawmpal ka ṭhang dir ngai. Hallelujah! Bawipa nih ṭhangcho seh ti an duhmi na si. Khrih nih an tuah a kan tuah tikah Khrih nun a kan pek piak tikah kan nih a lakah kan siter lo. Bawipa thluachuah mipa si kan duh i mi ṭha si kan duh ve i ram chung zong ah khin a lu lawng si lo a zi bak ah khin ding hna si ti kan duh kha Deuteronomy 28 ah kan cawnpiak kha. Lai cu caah cun nihin ni caan ah zumhnak in dir usih. Pathian bia hi dirpi usih. A biakam ah dir usih law thazaang chuah tuah hna usih. Cun palina tlawmpal te ka van peh ṭhan ta. Cheuhra cheukhat in ni ni caan in kan nih zong hneksak kho ve kan i tim hna usih i tim bak hna usih kanmah bak hi. Cheuhra cheukhat in kan nih nih Bawipa hneksaknak kan neih khawh paoh a si ahcun atu Malakhi dal thum Cang le kan ni lei kan van rel bantuk te khan kanmah pinah kan ram caah thluachuahnak a si lai i cu pinah cun kannih cu zeitik hmanh ah minung lawng kan si lai i cawisanmi kan si lai. Cucucu kannih nih ruat chih ve hna usih. Nihin ni caan ah Pathian kan thangṭhat ti kan thluachuah hmuh ruang awng hin kan thangṭhat ti kha kan chim duhmi si lo. Kan thangṭhat awk si kan ti duhnak si. Cheu ah cheukhat ah ta si ca ta kan hneksak ti caah hi hneksak ve ding hrimhrim hi tuchun ni caan in Pathian bia kan duh bantukin kei zong nih kan sawm ve hna. Le a biapi tuk Pathian nih ka chaw a thiang, ka ta ka hi mah ca a thiang a timi kha zeitluk in dah mah nih kan cung kan a chia tikah ṭih a nun timi te kha donghnak lei ka van chim ta kan si ti cu. Joshua dal sarih chung kan zoh tikah aho kan hmuh Akhan kong kan Akhan le chungkhar kha an thih ning kha kan hmu ko hna lo, kan thei ko hna lo maw, ruat hna usih. Jericho lungrual pi va chim tik i ra a va tei dih tik hna ah Pathian bia rami cu a zate khan va thah va tuk hna i va lak dih i cun Bawipa ca cathiang cu ahohmanh in nan tawng lai lo. Bawipa ca chaw a simi cu ahohmanh nih nan tawng um lai lo. Cucucu a khan nih cun a va kalnak ah a vanchiat hnga maw? Si. A vai tonmi cu a sunglawi tukmi. Sinar puan ai dawh tukmi kha a va hmuh le a mitthi cu ah ka lak ko a lak zia. Ngun Ngun sakel kha zani a va lak ṭhan hoi. A mitthi tuk lai lak hoi. A hei hmuh ṭhan i zeidah hmuh ṭhan? Sui sakel a sui tlang tlang khat sakel 50 mi kha ai lak ṭhan. Mah cu hna cu a thlam tangah khan a cawh zau i a va thu diam. Bawipa caah chawthiang a si. Ka dang ah Bawipa sinah pekchanh dingmi a thiangmi ahohmanh nih tawng hlah u ti bia a chim komi Bawipa ca chawthiang cu amah nih ai huih ziar a thli te ai chiah ziar. Mah ruang zeidah a si? An miphun van check tik hna cun anmah chungkhar anmah chungkhar a hung si tikah cun ahohmanh mithmai zoh ti lo. Bawipa hmai mithmai zoh um lo. Ral tuk a cak tuk ai tim lo, ai dawh tuk ai tim lo, an fim tuk ai tim lo, an chungkhar mi ṭha si tim lo. Bawipa biakam ah Bawipa a thiang ti cangmi ah a thiang ti ve loin mah lei kap tu ai huimi hna a si ahcun Bawipa mithmai zong a si. Bawipa hi dawtnak ah ho paoh kan dawt te. A biakam kan dir lo ahcun mithmai zoh ti lo. Ṭih nung. Bawipa ti a ra thah ding si. A mak ning cu minung lawng si lo ee. An neihchiah sathil arva tiang khan a za tein lung an cheh hna i mipi an thah hna i an khangh. Bawipa bia si, Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa caah a thiang ti cangmi hi na sinah na chia ngam lai maw? Ka sinah ka chia ngam peng lai maw? Kanmah duh tawk in kan fir kan lai maw? Ruat hna usih. Kan nunnak ah rei kan neih ve nak kan chir thla thleidannak ah hin ruat ṭhannak si. Ananias te dirhmun kan zoh si ahcun mah lio caan ah khan Peter te chan ah khan an lo cun va zuar mi in hap bak a cheu bak kha an nupa an hap a cheu cu kan thuh lai mu ti cu ka phun lo kan thuh lai mu ti na thuh dai a cheu ti lo hang ka bia cu zeiti Peter Peter nih zia an hihi mah hi lawng an si Ziah na lo cu na zuar hlan nangmah ta si. Na zuar hnu zongah na hmuhmi cu nangmah ta si ko lo maw? Zei ruang dah hi thil ṭhalo hi na ruah? Bawipa nih nihin caan hi thil hi duh lo. Zeidah si? Bawipa nih a theih dih, thil ṭhalo tuahmi na theih dih hi nangmah hawktu pei si cu. Tlawmpal ah a thi ko. A nupi zong A va kal ve tikah cun an bia i khat cang tlawmpal ah a thi ve ko. Chim duhmi cu zeidah a si? Kan ta a simi ah khan kan ta a um ve ko i dikfelmi si lo. Hi ka ta si, ka ta si lo ti dikfel kan hau. Kan ta simi cu zia kan ta si kan zia kan hum hul chan si lo maw? Kanmah duh ning Bawipa hi te hi ti awk si ko lo maw? Chekua chung in Amah ta a simi ah cun amah ta bak si cucaah cun tuchun ni caan hin hihi thil hi ruat hna usih. Kha cheuhrat cheukhat kong pa si seh law a donghnak bik ah cun kannih hi Bawipa nih nikhat ah nazi 24 a kan pek. Kan lungthin chung Bawipa ṭhatnak hi hmu chin usih law a ṭhatnak tinco chin usih ti ka lung ah um ve mi te pakhat kan chim hna lai. Nazi 24 ah khin nazi 2 le minute 24 khi Bawipa caah hman ding khi i tim cio hna usih. Mah cu saduh ka that. Mah cucu zinglei khin na thawh le na lei khin Bible relnak le thlacamnak bak in zan ah Bible relnak thlacamnak bak in cit man Bawipa ca kan pek ahcun a ta sin kan pek thiam ahcun zei bantuk thluachuah mi ra hnga aw. Ini caan ah hin thadang ruat hna usih. Jesuh nih zeiti kha mah hna zong hi tlolh hlei lo tein pe u ti. Cahlun lawng si lo. Cathar ah Jesuh bia hrimhrim a um vemi si. Cucaah cun cheuhra cheukhat in hin caan ah tuah mi bang hna ti hna. CMC chungtel vialte hna kan nunnak hin i fiang vel selaw nuam tuk in Bawipa hmai ah hin thawlam in a rak pumi si hna sehlaw kan ram le kan miphun hna caah Bawipa ram kaupi kan ṭuan khawhnak caah thluachuahnak fanu fapa si cio hna seh ti hi ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa thluachuahnak kan pe ko seh. La sa hna lai. Amen.